Ban yo kéto kéné Kapila Ayu. Luir kéné kasih nurut kesatria makata. Wah, nista ceningan. Sapisanan kéné guru meranti. Né sumamang. Mabener, mabener. Wiparaya yaya teju rata sungsang. Paparan-paran dening sira mercucu. Ring di maradania tanah uruk begitu. Sumamang. Mapan tan maura opusir. Wipraya sira murtiya sampun paweh panugrahan dening Hyang Sira Durga. Mangkana? Ngalaran kene kanang luwung toya. Mapan sira ingsun tan sida ngejaken. Lah, mangkin lampun akhir putra. Lawan sira imah. Sira malu mating dilah. Adi ampun aku. Wah, ada rumaris. Hah? Ampun menapa sira? sungsang kuyuk. Adiang punapa kita dateng matami saloka matkanang sirane. Anang muat. Dah enak matur sewarah-warah kuai. Mabener, mabener, pati sakurang pun sira. Mapan sira Ratu Sungsang. Sampun keparan-paran dening sira Mercu Dewa. Mapan Mercu Dewa sampun pawai penuran. Lawan sira Hyang Guru. Raka kasenenga, ngomong kaya ngene. Tan sida sira Ratu Sungsang mejahaken sira Mercu Dewa. Apa kadang aku bareng? Awehaken panugrahan lawan sira ingkang itu. Nenek, wilada sungsang kuyuk. Yan mangkana rangkuka manget kita kelawan keluar-keluar. Marmaning kita kena kena. Pasur. Anggur. Pasur yang itu dibuat. Dan kita ngerasa kancut aku. Angin adan kita pematu. Aku sisian-sisian tu bersama. Sira bipraya ngatur sira dosa. Yan luwih renung kene kami cerita sira berkaya. Mapan sira Sri Walunaja sampun turun. Oleh penurunan. Wah, lah makin berkurang pun sira. Tumuju kaning setra Bandung Ayu. Pasti laksana. Oh, iya, iya. Ati ampun aku begitu. dadi kemarin. Otot kayang kalian. Waduh, mantap, mantap. Wanaspati Raja Muda. Ayo, putri jadi. Dengan yukti kita dapat atur anak dulu. Anggo pati, Prajapati, Wanaspati, Wanaspati Raja. Hah? Maka pada maksud berapa pun sira yang. Kemudian kata dengan setra. Masuk laksana bicara-bicara kamu. Nanti aku datang. Rencanaku kita bisa dayu. Dan bukti kita tidak mendapatkan seribu tahun. Nah, maka itu pun 80.000 tahun.